Ntawm no kuv yuav los mus tham txog sab sib cog kawm tus tshuaj ntawm no na. Tus tshuaj no nws los rau ntawm cov pob zeb xwb. Tus tshuaj no Hmoob hu ua tias tshuaj rog, tiam sis cov tshuaj no mas nws zoo rau cov tib neeg uas ib yam tias koj muab noj mus, koj muab ua qe noj mus rau ces yuav ua rau yus tej ntsej muag nws tej tawv nqaij ci ci thiab yus tsis tshua txoom na, ua rau yus ntsej muag tshiab thiab nws ua rau yus hluas tuaj, ua rau tej tawv nqaij ci ci du du, puv puv na, tej me tes, tes nce nce ntshav. Nws zoo heev li. Cov no mas nws los ntawm cov pob zeb xwb os, tab sis no wb muab lob tau los lawm. Nws nyob rau ntawm tej chaw zoo li no xwb na. Nws tuaj zoo li tsob no, nws nyob li no xwb os. Cov no mas nws muaj ob hom na. Ib co mas yog cov tuaj twb ntawm cov av ces tsis yog, cov no mas tsum los ntawm pob zeb thiab los tej pob ntoo xwb. Es nws zoo heev li. Yog kwv tij neej tsa nej leej twg pom thiab nej paub no ces nej muab los ua qe noj na, ua qe noj ua rau nej cov tawv nqaij ci ci du du zoo nkauj, ua rau yus tsis laus. Qhia li ntawd rau sawv daws, yog tias nej leej twg nyob rau cov toj roob hauv pes uas muaj muaj tsua, ces nej muab coj los siv zoo heev na, muab coj ua qe noj ces zoo heev li. Peb mam sib cog kawm ntxiv lawm yav tom ntej na.